Томпо сулусчааннара күрэс саҥа талааннары арыйар үгэс буолбут оройуоннааҕы айар талаан күрэҕэ быйыл уон ахсыс төгүлүн ыытылынна. Кыттааччылар икки бөлөҕүнэн сыаналаатылар, ансаамбыллар, биирдиилээн толорооччулар Кыайыы 70 сылын суолталаан нүөмэрдэрин сэрии тиэмэтинэн туруорбуттар. Дьулустаан Толстяков салгыыр. Икки күн устата Алроса спорт уонна культура киинин киэн саалатыгар оройуон бары муннуктарыттан кэлбит ырыа, үҥкүү, фольклор коллективтара, биирдиилээн толорооччулар, эдэр артыыстар улахан сыанаҕа бэйэлэрин холонон көрдүлэр. Бу үбүлүөйдээх сылга сыанаҕа үгүс элбэх Улуу Кыайыыга ветераннарга анаммыт нүөмэр сүрэхтэннэ. Онтон биирдэстэринэн буолар Алеша Уткин ийэтэ Наталья Мярина суруйбут «Түөдүн биир сыллаах» диэн хоһооно. Күөрэгэй ырыата тохтоото, кыталы күҥҥүтэ суох буолла. Арай халлаантан тууйа хаһыыта дьон сэрэҕин айматан кыланна. Бу хоһоону миэхэ маама үөрэппитэ. Ити хоһоон буллаҕына чуордон биир сыллаахха диэн. Хороҕор Светлана Михайловна Вера Габиевна курачы баспытаакалар үөрэтээччилэр. Томпо сулусчааннара конкурска коллектив салайааччылара, педагогтар сыллааҕы үлэлэрин түмүгэ көстөр. Онон манна сылтан сыл саҥаттан саҥа нүөмэрдэр киирэллэр. Томпо оройуона чаҕылхай талааннарынан баай. Быйылгы дьылга аҕыс үҥкүү, алта фольклор коллектива уонна биирдиилээн толорооччулар уопсайа 386 кыттааччы кэлбит. Ол курдук ойуу-бичик, дьүкээбил, сайдыы, даллан кэрэ, нежность, кэрэчээнэ, дьэргэлгэн, солинга үҥкүү ансаамбыллара, Сайаана, Сардаҥа, Үлүгэсчээн, Сарыал, Күн кыырпахтара, Айылгын фольклорнай ансаамбыллар сыл устата үгүс конкурстарга кыттан кэлэн баран, төрөөбүт оройуоннарыгар күөн көрсөллөрө ордук тыҥааһыннаах. Биһи буланан Күн кырбахтара диэн ансаамбыл. Урут эмиэ да кытта сылдьыбыт, гран-прини ыла сылдьыбыт хаһан эрэ. А так быйыл булаан саҥа набор. Ол гынан баран бу быйыл бэйэбитин эмиэ холунан көрүү диэбит курдук хаҥа тахсыбыт. 2015 сыллааҕы Томпо сулусчааннара куонкурус түмүгүнэн Гран-при хаһаайынын үрдүк аатын Кириэс Халдьаайытааҕы Сардаҥа фольклорнай ансаамбыл сүктэ, салайааччы Екатерина Охлопкова. Лауреаттар лауреаттара номинация хаһаайына Хаандыга бөһүөлэгиттэн Даллан кэрэ образцовай үҥкүү ансаамбыла. Саамай эдэр кыттааччыларынан Колокольчик оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ Дима Павлов уонна Ваня Сахибов буоллулар. Кыайыылаахтар республиканскай конкурстарга Томпо дьиһэн көмүскүөхтэрэ. Дьулустаан Толстяков, Саха телевидениета, Томпо улууһа.